bidasubirwaho icyo abantu benshi n'ubundi bari bamaze iminsi bafitiye ubwoba ko gishobora kuba cyaba aka kanya tuvugana kimaze kuba muri iyi minota mike turi kuvugana. Ubu tuvugana Irani irashe mu birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri Qatar. Amamisire menshi cyane, amamisire yayandi agenda ibirometero byinshi kandi abazahana agomba gupema abayobowe na satellite kugira ngo aze kugenda agere neza aho bayatumye, azahaba ariho kugwa aho hantu bayatumye. Ayo niyo mamisire menshi ku bwinshi agaragaye mu kirere cya Qatar. Iki kikaba ari igisubizo gitanzwe na leta ya Irani bari gusubiza igitero cyagabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ejo bundi ubwo barasaga hakorerwa imbaraga za nuclear mu gihugu cya Irani. N'ubwa mbere iki gihugu cya Qatar abari bari gufata amavideo ababyivugiraga muri Qatar babonye amamisire mu kirere cyabo. Kino gihugu ubundi gifite ukuntu cyitwara, gifite ukuntu Qatar ikoramo akazi kayo, ngo n'ubwa mbere Qatar ibonye amamisire ari kuguruka mu kirere cyayo. Ni amamisire aturutse muri Irani yari yoherejwe ku birindiro bita ngo ni Ali Udeid Air Base, ni birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri kino gihugu cya Qatar, ndetse ni nabyo birindiro bya mbere binini bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri iriya region y'uburasirazuba bwo hagati. Ibirindiro byitwa ngo ni Ali Udeid Air Base ni birindiro nyine urumva by'abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko birwanira mu kirere, ndetse usanga indege nyinshi z'intambara za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri muri bino bice n'ubundi biri muri bino birindiro byitwa ngo ni Ali Udeid Air Base ni muri Qatar. Ibi birindiro nibyo birindiro binini Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite muri buno burasirazuba bwo hagati, ndetse bivugwa ko indege zihambaye z'intambara n'ibikoresho bihambaye n'abapilote bahambaye kurwanira mu kirere n'abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika abenshi bari kuri bino birindiro. Bivugwa ko ngo bibitse abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika barenga ibihumbi 10. Ibyo birindiro ubu tuvugana nibyo birashweho n'igihugu cya Irani. Gusa nanone nkwibutsa muri buno burasirazuba bwo hagati ntago Amerika afite bino birindiro byonyine biri muri Qatar. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite ibirindiro bigera kuri 27 biri mu burasirazuba bwo hagati. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziba zaragiye zishyira ibirindiro hirya no hino, indege, abasirikare, ku buryo bakubwiye ngo Amerika ngo igiye kwataka wenda Irani, ntago abasirikare n'indege bita bihaguruka muri Amerika, bita bihaguruka kuri ibyo birindiro biba biri muri ako karere n'ubundi bitewe n'ahantu umwanzi batakiye niho bagukubitira. Niyo mpamvu nyine Amerika bakubwira ngo ifite ibirindiro hirya no hino ku isi, ku buryo ariyo mpamvu bayitinya, kuko ntago ari igihugu iyo mugiye kurwana gihaguruka ngo tuhise duhaguruka muri Amerika tuje kurwana muri Afurika. Ahanini ibirindiro byinshi byabo biba bigiye biri hirya no hino ku isi, aho ngaho niho bahita bahagurukira wenda bakaza kohereza umusada uturutse iwabo nyuma. Ariko nanone ibi bintu byari bimeze nkaho byari byitezwe. Reka tubyinjiremo neza ukuntu bino bintu ubundi byatangiye. Bikanavugwa ariko ko Qatar nubwo ariyo tubashije kuhita tubona kirashwe, izindi misile nazo ngo ziri kugana muri Iraq ahari ibirindiro n'ubundi bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Irani ibi bintu yari yarabivuze. Ibi bintu rero bijya gutangira ubundi byatangiye gute kugira ngo tugere kuri uyu munsi wa none? Ibi bintu bijya gutangira Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyigikiye Israel iragenda irasa muri Irani. Irani irangije irasa ibisasu muri Israel iri kwihorera. Irashe ibisasu, Amerika iraza amwe mu mamisire yararashwe na Irani, Amerika ikagitabara Israel ikayahagarikira mu kirere. Nibwo Ayatollah yaje aravuga ngo twiyamye Leta Zunze Ubumwe za Amerika nidukomeza kwirasira Israel mukaza mukabyivangamo mugahagarika misire zacu, mushobora kuza gutuma turasa ku birindiro byanyu biri muri kano karere, tukarasa no ku bikorwa byanyu mufite muri kano karere kaziya Aziya y'uburasirazuba bwo hagati, kwase muri buno burasirazuba bwo hagati. Iyo niyo gasopo yabanje gutwangwa runo rugamba rugitangira hari ku itariki 13 kuwa gatanu, ubwo bino bitero byose byatangiraga ku itariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu hari ku munsi wo kuwa gatanu. Nibwo Irani yatanze ugasopo ati nyamara Amerika nimukomeza kwivanga muri ibi bintu tuzarasa ku birindiro byanyu. Ikindi kintu kigaragara, Amerika izi Irani ko iri seriye, Amerika izi ko Irani ibintu ivuze ibishyira mu bikorwa ibikora. Impamvu ni iyihe? Nuko Irani ikimara kuvuga ngo tuzarasa ku birindiro byanyu, kandi icyo gihe Amerika yari itaranagaba ibitero, Amerika isivuga ati Irani koko ishobora kuzarasa ku birindiro byacu. Niyo mpamvu bino birindiro bita ngo ni Ali Udeid Air Base bivugwa ko mu minsi mike ishize Amerika yari itangiye kugenda isa nk'ihakura zimwe mu ndege zabo zihenze z'intambara bazisohora muri kino gihugu cya Qatar kuri ibi birindiro bita Ali Udeid Air Base, ndetse n'abindi bimwe mu bikoresho byabo. Noneho nyuma yuko barashe muri Irani ku munsi w'ejo bari batangiye kugira ibintu bimwe na bimwe bimura kuri ibi birindiro, kuko bari babizi ko Irani ibyo ari byo byose iri buze kubarasa.
ibi nanone byagaragaye ku manywa, ngira ngo nigeze gusa nk'ubica ku ruhande ku mayange nkomeza nihuta mu kiganiro cyabanje. N'ubundi Irani kuri aya manywa, ku manywa nibwo y'uyu munsi nibwo twatangiye kubona igihugu cya Katari kivuga ngo duhagaritse ingendo z'indege zose guhera uyu munsi mu gitondo. Irani yatanze itangazo mubare ntagari Irani, Katari yatanze itangazo iravuga ngo duhagaritse ingendo zose z'indege zinjiraga muri Katari, ya madege ajya bajyana mu bihugu bya Kura gaca Doha bari bayahagaritse. Nta ndege y'abasivile cyangwa se indege yari iri gutwara abagenzi yigeze yinjira mu kirere cya Katari yari yabihagaritse. Katari yari yasohoye itangazo uyu munsi hakiri ku manywa. Katari iravuga ngo abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se abitwa karabene igihugu ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mugume mu mazu yanyu, mwihishe, mugume ahantu hatekanye cyangwa se ahantu muzi ko mwizeye umutekano waho. Ryari itangazo ryatanzwe na Katari, tuyoberwa impamvu ritanze. Igihugu cy'Ubwongereza uyu munsi kibinyuje muri ambasade yabo iri muri Katari, bari basohoye itangazo ku Bongereza bose cyangwa se abantu bose bakomoka mu nyuma yuko uruganda Norbert Business Group NBG rumaje kwigarurira imitima y'abakunda gatama kubera kutwengera ibinyobwa bigiye bitandukanye. Batuzaniye yitwa Fimbo Gin, bisobanuye inkoni mu Kinyarwanda Fimbo. Iyi Fimbo ikubita inyota ikayihashya imaze kwigarurira imitima ya benshi aho imariye kugera ku isoko. Nimba uzi ko uri umucuruzi utarabasha kurangura Fimbo, utazi uburyo wabikoramo, reba iyo nimero iri kuri screen yawe uyihamagare ubashe gukemura ikibazo cy'inyota kiri mu bakiriya bawe bahukorera. Fimbo. Bongereza ngo mugume mu mazu yanyu, mugume mu ngo zanyu ahantu hatekanye bariho muguma, hari umutekano tubona utameze neza ushobora kuza kuba muri Katari. Twe twumvaga ari nk'ibintu bizatwara iminsi wenda ibyo bintu cyangwa ari akantu gato bikanze. Igihugu cy'Ubushinwa kuri uyu wa mbere ku manywa cyari cyatanze itangazo kibinyujije muri ambasade y'Abashinwa iri muri Katari, kibwira Abashinwa bose bari muri Katari ngo Abashinwa mwese muri Katari ntimujye ku kazi uyu munsi, ntimujye ahantu hateraniye abantu benshi, mugume mu ngo zanyu cyangwa ahandi hantu muzi ko hatekanye, mwitsimbe mube mutuje, turaza kubamenyesha igihe ibintu biri buze kuba biri ku murongo. Bivuze ngo amakuru y'ubutasi yari yamaze kubageraho ko Irani ishobora kuza kubarekuraho umuriro. Irani bimaze kugaragara ko itagitinda cyangwa se itagitinya. Ibyo ni ibintu biri tumaze kubona. Ibyo byabanje gutangazwa ubwo uyu Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni igihugu ubundi abandi bantu batinya cyane. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangazaga akabwira Irani ngo mwebwe Irani ikwiye kumanika amaboko. Ayatora byaramubaje aravuga ngo Irani nta muntu n'umwe dutinya. Aravuga ati twebwe Irani nta muntu n'umwe tumanikira amaboko. None koko dore birabaye. Nyuma y'igitero ku munsi w'ejo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagabye ku birindiro bitatu bya Irani, bya birindiro byose nababwiye. Irani nta n'umunsi uciyemo iyise yihorera. Irani yari yarabibwiye Amerika ngo nimuturasa tuzarasa ku birindiro byanyu biri muri bino bice, natwe tubumvisha ukuntu bino bintu biba bimeze. None koko barabikoze. Ubu tuvugana misile ziri mu kirere, zishobora kuba zimwe zamaze no kugera kuri bino birindiro bya Al Udeida Airbase biri muri Katari. Hari n'ibindi bisasu byarashwe ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri Iraq buri Amerika yagira ibirindiro binini cyane bihambaye birimo n'igikoresho, ndetse by'umwihariko ukibuka ko muri buno burasirazuba bwo hagati Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziyafite ibindi birindiro byinshi cyane. Bakaba bakeka ko Irani ishobora kuba itanarashe bino birindiro biri muri Katari gusangira se n'ibyo biri muri Iraq, ahubwo ko ishobora kuba yarekuriye rimwe amamisire n'ibyo birindiro bindi bigera kuri 27 nabyo ukaba ushobora gusanga Irani yari yabirasiyeho rimwe. Kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubundi zigira ibirindiro, tuvuze muri bura burasirazuba bwo hagati Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigira ibirindiro, hari ibirindiro biri ahitwa Bahrain, hari ibiri muri Misiri, hari ibiri muri Iraq, hari ibiri muri kino gihugu cya Jordania, hari ibirindiro biri muri Kuwait, hari ibiri Katari, Saudi Arabia, ndetse no muri United Arab Emirates. Bivuze ngo hose hagiye hari ibirindiro byinshi, ari byo bigenda bigakora ibirindiro ngo byinshi cyane ku buryo tutahita tumenya ngo Iran irashe kubihe birindiro bindi usibye ibyo bibiri twamaze kumenya bya Iraq ndetse na bino birindiro bindi biri muri Katari. Gusa ikintu gitangaje ugomba kumenya, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarashe Iran. Hari haciyemo umunsi umwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirashe muri Iran. Iran ikimara kuraswa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Iran ikintu cya mbere bahise bihutira gukora, ngira ngo wakibonye, bahise bajya guhura na Perezida Vladimir Putin. Mu magambo nimba wumvishe mu kiganiro cyabanje nakubwiye, Vladimir Putin yaganiriye na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran yabwiye Vladimir Putin ngo murabizi ko Iran nta kintu tujya dukora tutabanje kubagisha inama cyangwa se kubamenyesha. Ayo ni amagambo Vladimir Putin yabwiye na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran.
ngo nta kintu Irani igikora itagishije inama Uburusiya cyangwa se ngo ibanze ibamenyeshe, ndetse ngo dufitanye umubano uhambaye cyane. Kubera iki Irani mbere yuko ibanza gusubiza igitero cyo kurasa muri Amerika cyangwa se ku birindiro bya Amerika, babanje kujya kuri Vladimir Putin bakaganira ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo, ndetse bivuga ko ari urwandiko rw'ibanga Ayatollah yari yoherereje Vladimir Putin. Benshi bakavuga ati menya Vladimir Putin yabwiye Irani ati tubari inyuma koko, nkuko musanzwe mutugisha inama cyangwa se mutumenyesha ibyo mugiye gukora, icyo gikorwa turabashyigikiye koko ni mu gikore. Ngibyo nibyo buri muntu wese ahita atekereza muri kano kanya. Turika ryinshi ryumvikanye muri Doha mu murwa mukuru wa Qatar ubu tuvugana, ndetse na Israel ubwayo yabyemeje ivuga ngo koko hari misile zihambaye zigera muri 6 zarashwe ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyangwa se zarashwe ziri kugana ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri Qatar. Misile 6 zari zivuye muri Irani. Gusa ngo iki gitero mbere yuko kigabwa, izo misile zikimara kuraswa cyangwa se yabura gato ngo ziraswe, hari habanje kugaragara itangazo ryatangajwe kuri televiziyo y'igihugu, televiziyo n'ibindi bitangazamakuru byose byo muri Irani. Hagaragaye itangazo rivuga ngo hagiye kuba misiyo yiswe ngo itangazo ry'intsinzi. Niko Irani yise no misiyo yo kurasa ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo ni itangazo ry'intsinzi cyangwa se no kumenyekanisha intsinzi. Ndetse ngo iryo tangazo ngo ryaciyeho ngo bari bari gucuranga inyuma indirimbo bisanzwe bizwi ko kino gihugu ari indirimbo nyine y'ubutwari cyangwa se abantu biteguye no gupfira urugamba, isanzwe icurangwa n'iki gihugu cya Irani. Ngo batanze itangazo bavuga ngo hagiye kuba itangazo ry'intsinzi, niko ino misiyo bayise yo kwataka bino birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri buno burasirazuba bwo hagati. Nkuko nabikubwiraga, amakuru yandangezeho buno handi kuvuga kino kiganiro nuko ubuduha bwumvikanye muri kino gihugu cya Bahrain n'ubundi kiri mu burasirazuba bwo hagati, Amerika n'ubundi ifitemo ibirindiro. Naho ngo humvikanye ubuduha bivuze ngo hari izindi misile Irani yarashe ku birindiro biri muri Bahrain, ndetse muri Iraq byamaze kwemezwa. Noneho ntago ari ibintu bikiri gushidikanywaho. Irani irashe ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri Iraq, ndetse barasa no ku birindiro bino birindiro binini cyane ari nabyo bikuru biri muri Qatar n'ubundi bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo wenda dushobora kuza kumenya n'ibindi bihugu, kuko nakubwiye ko no muri za Kuwait n'ahandi na za Arabia Saudite hose n'ahandi iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyafite ibirindiro. Kandi Irani ijya kuvuga yaravuze ngo tuzarasa ku birindiro byanyu biri mu burasirazuba bwo hagati. Abantu bakaba bakomeje kwibaza, nkuko Irani yari yabitangaje ati tuzabarasa, abantu bari kwibaza ngo ese ni operation ibaye yonyine Irani yo kubirashe kuri ibi birindiro inshuro imwe, cyangwa se izakomeza irase no ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mpaka. Nkwibutsa, Irani ubwo yavugaga ngo tuzarasa ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri mu burasirazuba bwo hagati, none Irani irabikoze. Donald Trump yari yabanje kwiyama no kwihanangiriza Irani babwira ngo nimwibeshya mukarasa ku birindiro byacu biri mu burasirazuba bwo hagati, cyangwa ku bikorwa by'abanyamerika biri mu burasirazuba bwo hagati, cyangwa mukagira umuntu wacu munakomeretsa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo tuzaza noneho tumeze nk'abari gufasha Isiraheli, ahubwo none abasirikare bacu muzababona mu gihugu cyanyu. Nukuvuga ngo intambara mbegera yitemera nkaho ibaye Amerika na Irani, nkuko twagiye tubona Amerika ari ibihugu bagiye bagirana intambara, tukabibona ko ari direct. Amerika na Iraq twarabibonye, twabonye Amerika yinjira muri Afghanistan, twabonye ibintu twabonye Amerika yinjira muri Vietnam. Ibyo byose ni hariya none umusirikare wa Amerika bayimanukiye bikavuga ngo mufatanyemo. Aho ngaho niho Donald Trump yari yatanze gasopa avuga ngo Irani nimwibeshya mugakora iki kintu muzatubona tuje noneho direct, ari twebwe namwe tubakubite bibi cyane. Niko Donald Trump yavuze. Gusa nanone umuntu akibaza ngo uyu munsi ubwo Iran umuyobozi wayo yahuraga na Vladimir Putin yavuye guhura n'uwo muyobozi, nk'uko mu kiganiro cyabanje uze gusubiramo byumve. Vladimir Putin yavuze ngo hari abantu batangiye kwivanga mu ntambara zo muri kano karere kacu batahabarizwa, bigiye gushyira umutekano w'isi mu kangaratete, cyangwa se bikaba biri gushyira umutekano w'isi mu kangaratete. Yavugaga Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Vladimir Putin yasoje avuga ngo niyo mpamvu za ntwaro zacu za Oreshnik n'izindi zihambaye z'amamisiri atajya hagarikwa n'ubwirinzi ubwo aribwo bwose zigiye guhabwa abasirikare, ndetse ziri gutunganywa n'izindi nyinshi zamaze gukorwa nyinshi cyane. Bivuze ngo yari ameze nk'aho hari ubutumwa ari gutanga, cyane ko yakomezaga anavuga ngo bamaganye ibyakozwe na Amerika, bamaganye ibyakozwe na Israel ubwo batakaga Irani. Vladimir Putin avuga ati twebwe dushyigikiye Irani. Ese yaba ariyo ntambara tugiye kubona nkuko nakomeje kubikubwira iri muri Ezekiel? Icyo kiganiro turi buze gukurikizaho buno buhanuzi
bwagiye buvuga ko bino bintu bishobora kuzagenda gutyaho Irani nk'uko babihanuye muri Bibiliya n'Uburusiya n'ibindi bihugu bazafatanya na za Ethiopia na Libya bagafatanya kugira ngo barwanye Isiraheli, ndetse Isiraheli nayo ubona ko iri kumwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dasubirwaho, umurongo urarenzwe. Irani ikoze ikintu Amerika yayibujije. Irani kubirashe ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari yarabivuze ko tuzabikora. Amerika yari yaribwiye ngo nimubikora tuzamanuka tuze turwane namwe. Amerika itayise bikora ngo imanuke irwane na Irani nk'uko yabivuze, byaba bigaragaje ubudahangarwa n'imbaraga za Irani, kandi Amerika ntabwo icyo kintu yacyemera icyo gisebo. Bivuze ngo dushobora kuba tugiye kubona umuriro udasanzwe muri bino bice hatageze igikorwa. Dushobora kuba tugiye kubona ya ntambara itigeze ibaho muri bino bice, Uburusiya, Irani ndetse n'ibindi bihugu bishobora kuba bibafatanije nabyo. Ngira ngo mwumvishe ku munsi w'ejo ubwo Dmitry Medvedev yavugaga ngo twebwe Uburusiya tugiye gufasha Irani, ati ndetse n'ibindi bihugu byinshi mwibanga rikomeye atavuze amazina biri gufasha Irani, biri guha Irani ngo amamisire n'ibindi bikoresho. Akaba ariko kantu dushobora gukeka ko kari gutuma Irani yidoga, kuko Irani wenda ntabwo ari igihugu nubwo ari igihangange, ariko cyakagombye kuba cyakwataka Amerika gutya uko byamera kose. Ndaje mu kanya, kora subscribe aho hasi, amakuru yose uraza gukomeza ugenda uyasanga hano, agahinduka kose kuri uru rugamba uraba uwa mbere mu kubibona hano nimba warakoze subscribe. Ciao ciao.